Hai semuanya, balik lagi di channelku Tanti. Nah, di video kali ini aku bakalan membuat konektor masker yang seperti ini. Nah, jadi untuk teman-teman yang pakai hijab, kalian wajib banget nonton video ini karena cara membuatnya itu sangat gampang. Dan kalau misalkan teman-teman pakai konektor masker ini, itu bakalan memudahkan banget kalau misalkan lagi pakai masker. Jadi untuk yang pengen tahu cara membuatnya, yuk nonton tutorialnya. Jadi ini alat dan bahan yang bakalan kita butuhkan. Yang pertama tuh ada kancing, ya kancing baju yang seperti ini. Jadi nanti teman-teman bisa pakai ukuran yang sedang seperti ini atau yang lebih besar lagi. Nah tergantung dari kesukaannya teman-teman. Kalau di sini aku pilih yang imut-imut gini teman-teman ya. Tapi ini nggak terlalu kecil kok. Kurang lebih kalau misalnya aku ukur, ini ukuran kancingnya sekitar 1 cm. Gitu ya, kalau diukur sih ya sekitar 1 cm, jadi ini bukan kancing yang kecil banget. Nah terus di sini juga butuh tali. Ini tali yang biasa dipakai bikin masker juga. Aku nggak tahu nama talinya ini apa. Kalau misalnya aku nanti aku coba cari tahu nama talinya dan aku bakalan tulis di sini ya. Aku bakalan tulis di situ. Dan ada korek api, terus ada meteran dan juga ada gunting. Oke, pertama-tama untuk talinya gunting dulu ya teman-teman ya, biar memudahkan kalau misalkan kita mau masukin ke lubang kancingnya. Nah jadi teman-teman, untuk kancingnya sendiri kalian lakuin dengan cara yang seperti ini. Jadi tinggal dimasukin aja, setelah itu masukin lagi ke lubang yang lainnya. Nah jadi nanti aku mau bikin kayak tanda silang gitu loh teman-teman ya. Kalian lihat aja caranya, karena ini tuh sangat mudah teman-teman. Aku yakin kalian pasti bisa bikin juga di rumah. Nah ini udah jadi ya. Nah setelah itu ukur lagi talinya. Jadi di sini aku mau bikin yang ukuran 16 cm. Jadi diukur dulu, kalau bisa sih nggak kurang dari 16 cm. Kalaupun lebih nggak apa-apa, karena kan nanti kita mau bikin kan ya untuk kancing yang satunya. Nah di sini itu udah lebih dari 16 cm. Nah setelah itu lanjut lagi untuk kancing yang satunya. Setelah itu ukur lagi, ini ukurannya sudah 16 cm atau enggak. Nah ini ukurannya udah pas ya teman-teman ya, 16 cm. Kalau sudah seperti itu tinggal masukin lagi talinya dan bentuk seperti tanda silang. Nah, kalau udah jadi kayak gini, tinggal diikat deh. Nah, di sini aku tuh ikatnya 2 kali biar lebih kuat lagi.
setelah terikat, sisa talinya tinggal digunting. Lalu ujungnya aku bakar dengan korek api biar benangnya nggak keluar-keluar gitu teman-teman. Nah, jadi deh konektor maskernya. Kurang lebih kayak gitu teman-teman cara membuatnya. Dan ini tuh kuat banget ya teman-teman ya. Aku bisa jamin itu. Dan cara membuatnya juga sangat gampang. Dan kalau teman-teman masih punya kancing lainnya seperti aku nih, aku masih punya kancing pink. Aku bakalan bikin lagi tapi aku nggak videoin lagi teman-teman ya. Karena caranya pun sama.